Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ October ha pa 2 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ 30 ka naˉ 7 te leh 9. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ suh sheˍ g'uˇ suhˍ nawˬ geh nyiˇ ceuˬ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Heˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ, paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Ngaˬ loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ ceh hpehꞈ la-oˆ. Ngaˬ cawˬ maˇ ve k'o, nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ haˍ g'awˇ jaˇ ve k'o, shu ve mawˇ htaꞈ ca hk'awˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ la tuˬ yoˬ. Cawˬ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ ca-oˆ. Awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ laꞈ sheh sheh daꞈ leh yaꞈ k'aw juˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Mawˇ kaꞈ teˇ htiˆ chiˇ-a ve, coˬ teˇ maˬ awˬ paˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ coˬ hawˉ lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ g'uiˇ tawˆ la ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ kaꞈ keu peu peu, tzuhꞈ tzuhꞈ keu keu te tawˆ la leh, yuˇ nehˬ geh lawˬ ve, Ngaˬ htaꞈ veuꞈ k'aˇ ciˉ piˇ laˇ neˬ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi yaˇ paˍ nyi leh k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ sheh nawˬ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ yawˇ htaꞈ piˇ hpehꞈ-aw leh k'oˆ piˇ leh, yaˇ paˍ chi kaꞈ piˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ chiˇ toˇ ve veuꞈ k'aˇ chi ve yaˇ paˍ chi htaꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ ha lehˬ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ-e ve, Maˇ g'uiˇ k'oꞈ-e sheˍ htaˇ nawˬ hk'awꞈ chehˇ ve le k'oˆ na nyi htaˇ, Ngaˬ chi coˬ hawˉ chehˇ ve yoˬ. Coˬ hawˉ aˉ po k'o ehˉ te chehˇ ve, ngaˬ pa ngaˬ e g'aꞈ chaw chehˇ ve, ngaˬ hui chaw kaˬ lo haˍ g'awˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ shehˆ ha pa hk'e gaˬ leh, kaˇ teˇ hkeh chi coˬ hawˉ lo yaꞈ gaˬ la ve ceˇ. Gaˬ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ca hpoˆ nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ ve yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ htaꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ pawˆ piˇ laˇ jaw ve, chaw mawˇ paˍ g'a mawˬ ve teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ kaˇ yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh kaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ htuˉ pui teˇ hpaˍ chiˇ tawˆ la ve, yaˇ ehˉ hkuiˉ nuˆ maˇ k'oˆ, veuꞈ k'aˇ maˇ k'oˆ, leˬ guiˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ yuˬ leh yawˇ htaꞈ piˇ laˇ ve, oˇ ve htaˇ yaˇ ehˉ chi ve ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh na nyi piˇ ve, A viˉ paˍ lonˉ, nawˬ ve yaˇ paˍ hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ na nyi piˇ htaˇ, Ngaˬ ve yaˇ paˍ suh-oˬ, ponˬ laˬ ve shehˆ ha pa htaˇ yawˇ cancer a naˍ taˍ hpehꞈ ve, yaˇ paˍ chi suh-oˬ, yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ yawˇ ve yehˇ hkui yawˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ ca piˇ-a tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, ca yuˬ piˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ hui awˬ haˍ g'awˇ kaꞈ, nawˬ hui awˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ teˇ ceuˬ le le cawˬ lawˬ-a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ paˍ chi ve htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpu hk'aˬ ma piˇ kaꞈ k'awꞈ vuiˬ maˇ g'a-oˬ tehꞈ, chaw mawˇ chi teˇ g'aˇ chi yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve, paw sha ve, haˍ g'awˇ ve, chehˇ sha ve, naˬ gawˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ paw sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ haˍ g'awˇ jaˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ teˇ ceuˬ le le hk'a biˇ hk'a lawˬ-ehˍ hk'a cehˬ g'a taˍ ve maˇ cawˬ lawˬ. Teˇ maˬ awˬ leuˉ g'a taˍ k'o lehˬ, teˇ maˬ yawˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ law le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 30 ka nehˉ 7 te leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaˇ, ngaˬ maˇ suh sheˍ htaˇ nawˬ geh nyiˇ ceuˬ lawˬ gaˇ ve, heˍ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Paw sha jaˇ ve kaꞈ, haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ ngaˬ taˇ cawˬ tcuh laˇ. Ngaˬ loˍ ve hk'e ceh peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve, ngaˬ cawˬ maˇ ve k'o nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve, ngaˬ haˍ g'awˇ ve k'o shu mawˇ ca hk'awˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te yawˇ tuˬ ve, chi hk'aw lo yawˇ bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ heˍ ve a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ tcuh laˇ k'oˆ leh, paw sha jaˇ ve kaꞈ, haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ leh cawˬ lawꞈ ve, ngaˬ loˍ ve hk'e ceh peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ lawˬ taˍ ve chi nyiˇ maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ heˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ tcuh laˇ k'oˆ ve, nawˬ to kaꞈ shu htaꞈ maˇ g'a heˍ tuˬ loˍ ve hk'e, shu kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ g'a heˍ laˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, heˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ leh, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Sunday school liꞈ hpu henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heˍ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ kaꞈ k'a shu teˇ g'aˇ kaꞈ heˍ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ g'a k'a taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Chi pa taw, heˍ ve teˇ ceuˬ a shu kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh, a shu kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, nawˬ kaꞈ shu htaꞈ taˇ heˍ. Shu kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ g'a heˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Shu heˍ laˇ ve htaꞈ maˇ taˇ g'a hkanˍ piˇ, nawˬ shu htaꞈ kaꞈ taˇ heˍ. Awˬ lawn k'o, heˍ puiˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, heˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5, 1 te 10 awˬ hk'aw lo Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ miˬguiˬ teˇ peˆ hawˇ g'a ve teˇ hkoˇ yuˬ tehˉ leh teˇ hkoˇ ceh yuˬ k'ai htaˇ, nuˉ nehˬ miˬguiˬ hawˇ g'a ve chi hk'e ceh yuˬ laˇ k'oˆ ve, teˇ hkoˇ yuˬ tehˉ-oˬ ve teˇ hkoˇ ceh yuˬ laˬ ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yonˍ chi ma tiˉ yonˍ k'oˆ ve heˍ ve, Heˍ ve pa taw Aˍnaˍniˆ kaꞈ g'a suh ve, Saˍhpiˇraꞈ kaꞈ g'a suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Te leh shu kaꞈ taˇ heˍ. Shu nawˬ shu aꞈ heˍ k'o, shu kaꞈ nawˬ aꞈ k'awꞈ heˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve pa taw, heˍ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heˍ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Heˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Heˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ a shu kaꞈ maˇ yonˍ, a shu kaꞈ maˇ yehˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ a shu kaꞈ maˇ yonˍ, a shu kaꞈ maˇ yehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ heˍ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve taˇ heˍ chi shu g'aw chehˇ ve liꞈ hpehꞈ ve, shu nyi leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve taˇ heˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 5:16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui heˍ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon, heˍ ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ yaˇ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, heˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ laˇ piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ heˍ ve htaꞈ kaꞈ taˇ g'a hkanˍ piˇ tehꞈ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ loˍ ve caˇ tuˬ peꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ loˍ ve caˇ tuˬ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, chi ve lehˬ haˍ g'awˇ ve bon lawˬ hkawˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve. Ngaˬ loˍ ve, maˇ heˆ k'o cawˬ lawꞈ ve, maˇ heˆ k'o hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e ve awˬ bon aꞈ lawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ chi ve. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ k'o, yaꞈ nyi awˬ pon hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh lawˬ chehˇ ve. Hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e ve awˬ kehˉ aˬ htoꞈ ma ve k'awꞈ heuˆ gaˇ sheˍ le. Hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e k'oˆ k'o, ponˬ mehˆ laˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e ve, maˇ heˆ k'o cawˬ lawꞈ ve awˬ bon, enough, liꞈ kaˇ laˇ hkawˇ k'o enough k'oˆ ve loˍ laˇ-oˆ dawˇ, haˍ g'awˇ ve maˇ heˆ chi ve chi. Aˬ htoꞈ ma loˍ k'o chi cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma loˍ k'o chi cawˬ ve, chi pa taw teꞈ chiˉ maˇ loˍ ve, chi hk'e le ve awˬ bon G'uiˬsha geh bon lawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve chaw k'oˆ ve kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ loˍ ve chaw yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ loˍ le, hk'a ceh cawˬ ve law. Chi hk'a ceh cawˬ ve, hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ ve awˬ bon G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ naꞈ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e ve loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha geh lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Paw sha jaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e ve awˬ leuˉ cawˬ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, lawˇ hpaꞈ uiˍ la ve, sheˉ lai puiˉ la ve, nyi ma uiˍ la ve, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ hk'e k'o, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ ve venˇ, ngaˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ, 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 ngaˬ tiˉ k'oˆ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ to nuˇ to shaˆ ve nyi ma cawˬ la tcuh piˇ leh to nuˇ to shaˆ hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e le. K'awꞈ cawˬ jaˇ-e leh, k'awꞈ cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ jaˇ leh, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ cawˬ jaˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ cawˬ jaˇ k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te yaꞈ la k'oˆ hk'e, Sawˉlaꞈ monˍ kaꞈ G'uiˬsha te yaꞈ taˍ ve. G'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ miˇ ma heuˆ a ve teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ taˇ pui mehˍ k'oˆ kaꞈ maˇ na, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ te oˉ k'oˍ pui kuiˬ teˇ hpaˍ te leh G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai ve, Sawˉlaꞈ monˍ jawˇmawˇ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Paw sha jaˇ laˇ k'o kaꞈ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ maˇ cuˇ cuˇ-e maˇ ca ca-e hpehꞈ puiˉ law ve law. K'awꞈ haˍ g'awˇ jaˇ laˇ k'o kaꞈ, teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, shu mawˇ ca hk'awˇ ve leh awˬ na lo k'oˆ ve heˍ ve kaꞈ tawˆ la ve, heˍ ve leh hk'awˇ ve kaꞈ tawˆ la leh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Oˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ hpehꞈ awˬ lawn. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve awˬ pon cawˬ lawꞈ ve awˬ bon, hk'a biˇ hk'a lawꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui G'uiˬsha geh lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 81 leh 82 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn chi, ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ law le, ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 81 leh 82 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le le cawˬ lawꞈ ve, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ biˇ a ve cawˬ lawꞈ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ le maˇ chaweh piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, yawˇ maˇ chaweh shiˍ peuˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ yawˇ piˇ peuˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ maˇ chaweh shiˍ peuˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ yawˇ piˇ peuˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le cawˬ a ve lawꞈ a ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon tiˉ maˇ heˆ. Shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a piˇ tuˬ, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ tuˬ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Awˬ yawˇ shiˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ yawˇ kaꞈ caˇ tuˬ kaꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ awˬ yawˇ piˇ leh maˇ la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ maˇ la piˇ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ chaweh piˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui paw sha la tuˬ yoˬ. Chi hk'e te ve lehˬ, nawˬ hui htaꞈ pa taw shu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ chi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e hk'a biˇ ga piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Shu G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ htawˇ te ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le hk'a biˇ hk'a cehˬ cawˬ lawꞈ ve k'oˆ chaw, nawˬ awˬ pon maˇ heˆ, shu htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˍnaˆ hkaoˍmonˇ caˍ piˇ ve, teˇ nyi le le lawꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon g'awˆ teh ve k'o kuiˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi G'uiˬsha hk'a biˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ lawꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a lawꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve chaw nawˬ geh cawˬ a ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a tuˬ G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ taˍ ve, oˇ ve chaw a shu geh cawˬ le k'o, nawˬ geh cawˬ ve, ngaˬ geh cawˬ ve. Nawˬ geh ngaˬ geh cawˬ ve awˬ bon chi maˇ yuˬ tawˆ leh maˇ piˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai maˇ g'a k'o, a shu venˇbaˆ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ cawˬ lawꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ ve chaw hk'a biˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon hk'a dehꞈ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ ve chi, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon hk'a lawꞈ-e, miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ leh hk'a lawꞈ-e piˇ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ geh maˇ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve sheˍ k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ geh ca cawˬ a ve yoˬ. Nawˬ lawꞈ ve awˬ leuˉ nawˬ geh cawˬ a k'o, chi ve awˬ shu teˇ g'aˇ g'aˇ loˍ chehˇ ve oˇ kaˬ lo piˇ tuˬ loˍ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Gaˍdiˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'e ve naˉ, nawˬ geh lo nawˬ cawˬ cawˇ ve aꞈ kehˉ, nawˬ caˇ cawˇ, nawˬ dawˬ cawˇ, nawˬ yawˇ cawˇ, nawˬ hpehꞈ chawˇ ve aꞈ kehˉ awˬ leuˉ cawˬ k'oˆ ve chaw shu mawˇ nawˬ ha lehˬ k'a shu htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, cawˬ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw chi ve g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, teˇ maˬ heˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuh laˇ. Heˍ ve kaꞈ taˇ g'a hkanˍ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ nyi le le loˍ ve caˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ k'o peˍ ve, pa k'o pa ve hk'e hk'a lawꞈ-e ve awˬ bon yoˬ. Ponˬ laˬ ve 1910 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ nyi loˍ ve awˬ ceuˬ leh, yaꞈ nyi 2023 hk'awꞈ htaˇ yaꞈ nyi loˍ ve awˬ ceuˬ chi maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ 1910 hk'awꞈ htaˇ k'o 10 hk'awꞈ htaˇ teˇ nyi loˍ ve hk'e teˇ nyi hk'a biˇ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi k'o yaꞈ nyi 2023 hk'awꞈ htaꞈ loˍ ve hk'e yaꞈ nyi piˇ laˇ tuˬ yoˬ. 2030 hk'awꞈ, 2040 hk'awꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, oˇ htaˇ gaˬ k'o oˇ htaˇ loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha geh lo yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ lawˬ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'a biˇ te piˇ g'a tuˬ ve awˬ bon htaꞈ lawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a piˇ-oˆ. G'uiˬsha cawˬ lawꞈ ve awˬ bon, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ g'a daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui cawˬ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ bon shu htaꞈ pehˬ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh teˇ hpaˍ shu htaꞈ ce piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve hpu guˉ piˇ teˇ hpaˍ hpaw la leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ nyi ma ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ leh ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ keunˍ ve taˍ ve hk'e yaꞈ nyi awˬ pon lawꞈ ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Shu htaꞈ ga piˇ tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui geh maˇ teh taˍ leh hk'a dehꞈ ga piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. A naˬ htaꞈ gu na-e laˇ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve, hpu law shi law yaˇ law duˬ law yehˬ law k'a law htaꞈ caˉ daꞈ leh chi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ leh dawˇ i gaˇ i chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ bon G'uiˬsha te laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a na ve teˇ yanˇ htaˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aꞈ poˍ a piˇ teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shiˉ piˇ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha caˍ laˇ tawˇ laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi ma hk'a bvuhˉ g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve, henˇ yuˬ ve yawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ jaw k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve pa taw, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ kaꞈ g'a ponˬ ve hk'a shuˍ, awˬ to g'a tawˍ daꞈ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tcuh laˇ leh, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, dawˇ haˍ ve awˬ chawˇ htaˇ g'a hpaˇ daꞈ htawˇ, nawˬ awˬ pa lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ taˍ, nawˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ lawˬ chehˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui g'a baˬ kuiˬ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui dawˇ lawˬ kuiˬ, Yeˍsuˆ ceh tiˉ g'a baˬ kuiˬ yoˬ. Nyi ma luˬ ve htaꞈ nawˬ g'a hpaˇ daꞈ leh, ha lehˬ pyawˬ shaˍ ve maˇ cawˬ la teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ pa chehˇ taˍ, yawˇ htaꞈ tiˉ g'a baˬ chehˇ loˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui g'a baˬ kuiˬ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui dawˇ lawˬ kuiˬ, Yeˍsuˆ ceh tiˉ g'a baˬ kuiˬ yoˬ. Nawˬ haꞈ ve awˬ chawˇ nawˬ htaꞈ hpaˇ daꞈ leh, nawˬ nyi ma shaˍ ve maˇ cawˬ la teˇ yanˇ, nawˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ, ha lehˬ dawˇ sha ve g'a yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui g'a baˬ kuiˬ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui dawˇ lawˬ kuiˬ, Yeˍsuˆ ceh tiˉ g'a baˬ kuiˬ